eks me siin nüüd näeme, 190 minutit on ees ja kohe siin Kalju avab sellise punkti, isegi viiekasti joone kanti ja jääb Kalju palli peremeheks, tuleb ka peale lööka, aga... Nüüd võidab Levadi palli ka tagasi. Komlov roosnub minemas vasakult äärelt. Kas võtab ise ette? Näib, et läheb löögile. Ja lööb 1-0. Mark-Oliver Roosnup võtab ise ette, lõikab sisse ja saistab Nõmme Kalju võrku 1-0. No siin jäid nüüd natukene Kalju kaitsjad seda jooksu liiga aupaklikult jälgima. Näeme siin, et keegi ei taha õieti talle peale minna. Mees on juba kastis ja nüüd ikkagi reaalselt minemas ei ole, siis võib-olla sellise õppetunnina selle söötu pole mõtet lükata, kui nüüd hea võimalus oli siin taaskord tekkimas Roosnupul. Aga see kord jäi ikkagi Kalju mees. No näeme, lihtsalt taaskord väga aktiivselt Levadia siin survestab ja sunnib eksima ja nüüd kui Komlov proovis. Oli pisut palju tahetud, jah. No nüüd Kaljul võimalus tekkimas, Kaspar Raub annab palli kasti ja Kalju sigistab. 1-1. No kui lihtsalt see tuli ja nüüd, no, Komutov ikkagi kuidagi lööb selle palli sinna võrku ära ja noh, Leppmetsal ei ole siin midagi teha, löök tuleb nii lähedalt, et siin ei ole, ja Lobai hästi jätab selle ja pall põrkub seal, kes meil seal on, siis Podol Juus. Ja samuti juhtime ja... Ja nüüd taaskord võimalus. Kaspar Paur, aga Leppmets. Leppmetsaga ja noi... Ei lähe seekord see pall sinna värava peal ära ja no taaskord siin Kefaga nüüd tuleb jätku olukorrast siin. Andreev nüüd pöördelt. Aga otsustas Audi kasuks ja nüüd omakorda variant siin ja nüüd on palju ruumi siin Kirs. Ja tuleb pall värava ette ja pall on väravas. Aga ei, siiski tõuseb külje kohtuniku lipp suluseisu märgiks ja... Komlov paneb palli kasti, seal on mehi küll. Ja nüüd on Komlovil variant, aga tuleb, aga siin paistab, et on ikkagi suluseisus mehed, aga Kaljul tulemas on. Võiks olla selline Kruglovi löök, läheb Kruglov löögile, aga ei tule sealt midagi ohtlikul onda. Ja ei ole siin mingit viga ja Levadial tekib väga hea võimalus nüüd. Nüüd on suurepärane võimalus, aga tundub, et siin... Aga nüüd Levadial võimalus tekimas Maari. Roosnup, Peetson palliga, läheb ise löögile. Aga ei. Nüüd Kruglov vasakult tähelt palgasti. Ja on veel võimalus tekimus. Oi, ja suurepärane tõrje. Viled suu panemas ja nüüd vilistab ära. Jah, Tallinna Levadia ja Nõmme Kalju omavaheline 35. kooru kohtumine lõppenud 1-1 liigiga.